Kardom pinyada baberta thanbang phine 5 timung pi non arjuik tha bertang ton pen. Rongkhang constituency along BJP mass joining program dengpon bang soma along pregja masong pen bang pharoke thom sociatum BJP along chepa ogdun. MLA bang phukilik nang te bok ong song do ana tum do ding sang se along adi me ka patodam la pena jaha ka song atum ami thanga song aphan aning ka chit heka we atum song kapre along ka chepa ogdun la son thek kondo. La son si tarigin ko yarni BJP lakha pho Rongkhang MEC constituency ang kangarlu duluni open community hall teron arong alongta Rongkhang BJP mandal committee chepatir piponsi kapre ka song atum ami thanga song che open BJP asong along chepa ogdun kedeng ami padupon. Me along Rongkhang Mandal Committee ame phu bimol timung pen me chi phem phupon. Labang so me along man peng pen ka chitong dun Member of Parliament Horan Singh Be WKAD BJP me phu Prodip Ronghang Lakhaing koi baithalang so LSC MLA Dr. Mansingh Rongpi nominated MLC Chandra Chetri Animal Husbandry Veterinary Board Chairman Ditulal Hasnu VDC Chairman Dinen Bordoloy Penchenglok Penangan BJP along Arpu ke do tumta chitong dun. Bangso may along pregja masong pen COC BJP along asong ke claim kedam kimisen na pen Karbi Anglong district kaching thur asay amu ke claim mate Karbi Anglong amuhor ke lar theklong ponsi kadu kave bang pharu ke thom so se adon BJP along nang chingbe dun lopu MP Horan Singh Be me along lam thejai pon Kewangji MLA kilika pora hot ke Rongkhang MEC constituency pen ongdunga vote pensi BJP haiponji BJP asong along ke akimi aban thorom khei chikupe kadu kavita isivet avar sai silongji puta MP BS ang hopen ningje pon Arunodoi scheme along Rongkhang pen surihini adonara datum achiklo ejonwang pharoner kebra inkoi longpo kedamtang lakha ke thom lok sabha Member of Parliament kilika hot Ladakh Rongkhang constituency pen suri sirkep so sechet non MLA kilika pora hot ke Congress atung vote ke palong suri sia ber anwet ke palong jia phansi jisik nang puputa MP BS ang hopen ning jepon non apong ta MLA kilik ke BJP si highway lang athe BJP sarkar atum me lang towar pen chenglok program scheme ke ron ke bak pangbar pen ke nang sot asai ongdung ronggrup atok anu anta palisi ke ong loputa MP Horan Singh Be pen ning jepon program scheme ke ron ke bak pangbar pen kenang sot asai ongdung rong group atokan nuan palisi ki ong loputa MP Horan Singh Be ningji thu pusi pherang ke pen bertanang pale News Desk Report 365 News India Japra Langso Sport Association Patir Piponsi Ingdeng Troxy Inter Club League Men Football Tournament Japra Langso Nehru Pathuak Lamalong Pangchengpot Patumi Kalitang Rajesteron, Kalitang Bireningti, Kalitang Rongdo Timong Atum Amenpen, Nehru Playground, Japra Langso Sport Association, Patir Pipon along, Football ke Pathuang Dung Tipon. Kapathu Cheng Chiaprang, Porpai Hini Malom, Kachetong Dun Aluhi Atumapan, Pachini Pon, Kachetong Dun Aluhi Sarpo, VDC Chairman Riso Singh Narpen, Chenglok, Manpeng Aluhi Kasak Lembang, Edition Terang, Abarim VDC Chairman Silarson Rongpi, SGB Babu Hanse, SGB Joseph Rongpar, Jem Rongpar Atum, Chetong Dun. Labang sopi kari tanga tumapan Chikimo Ponsi Bajihinira Chiti Mapor Pator Sarpo FC Team Lapen Apar Deopani FC Team Angbong ke Pathu Chengpon Apar Deopani PS Team Atumapan Pator Sarpo FC Team Atum 7-0 pen Chepahaypon Patumi Lunsepo Muniram Timungapan Arlenga Pohopen Karcho Patumi ada porpai kresi apor ake hai Lawrence Rongpi sarkari gangbura amethang hem manja along lunse po muniram timung apan Rongpi asang ho ari deng pen arlenga poho epak pen archopon Rongpi asang ho pen karchopon alam theke ningkan suri hini ningkan tomon lang no nang kejap ajoini karbia khe nang prat nang jam pini anta karbia khe ang kleng isi angri isi ning isi do thek thip pin lang bang hini ke thom aning che chora ling song amahang kapathek pen apar ke karbiang longara tapan kachelar theklong lipin lang Lapuson ningduk ning oy ke pleng set apor khe aphanang ke pangrum alun chingrum pedra donangji kachesong aluti dochi hijik jam apot kali pu alunjir nang ke boche nang ka son sepen ning nang ka parung the kapot ning arong pik ninging sampik lapen khe alunjir binong pu ke hoka joini pini lunse poti munga sang ho aphan chophapon si ninga klong pen archopon timunga sang ho aphan karchopon along ASDC Central Committee in charge minority ake hai Samuel Ronghangta chetongdun
Nipain koyar ni pendor Bagori constituency havar along Sirdubi Youth Club pensipatir piponsi football knockout bipon. Bangso football knockout patuki bipon along Sirdubi Youth Club a president secretary atum kaning jepon atengke kajironga hoy kedo karbiao somaratum pa pipik lang na sinon ovekimi mate somaratum anso se aprang kidun thekji aphan lapen anso se ke thek ponji aphan si bangso tournament ki bipon pusi jongpon kajironga pen Dilip Tokbi 365 News India. Pini ni tumla bangso khela ki bipon patu ki bipon la ni tum mame memorial pen lesson pen kali kami athela ni tum Bagori ang la tumda highway dong se do kami lason tournament ni tum bepen la ase pini tum o ki me tum matha konse jate mo evangelio tum se ga ching chur kon thegi pa son matha konse ni tum kangthur pon phan ni tum mame la bangso patu ba tum bipon la Pini abirta gala puan se kangton iklo arni keme kardom.